Capek. Sedih kenapa? Saman di MDTA Al Furqon di Kebon Kaumi. Bajunya sama loh, hampir sama itu tuh. Dekat tinggal. Kenapa tuh gak bisa kesini? Padahal rame. Tuh, redang ya Allah. Hah? Wah, piraku henteu. Biri-biri sakit sayang sering sapa kadinya kadia tuh ya Cantika Suhendri itu sah Cantika Suhendri tega iya teh sakit sayang sering sapa kadinya iya teh ikas kayaknya akun anyar deh. Kelihatan gak sih guys? Gerah sekali. Astagfirullah, pantas saja.
kondom. Besar-besar. Ini apa saya tadi dah? Mana hadiah-hadiah gitu? Kan tahu sama mantu soalnya iman di nomoran. Hah? Oh. Oh, emang ada. Wah, gede-gede. Ini apa sih? Panitia mga teman. Iya, iya nana. Gede banget. Kayak menu ebeleta. Astagfirullah. Bali dia tah namanya katingali. Ini daerah Karudampit. Tiap tahun daya wae. Ini daerah Karudampit Sukabumi.
Cangkut. Ini jam pananan. Tidak tahu, tidak harapan dalam bena. Nyata aku mahan deh. Singa ngal damam we, saudara mam.
Ya Allah, ya Rabbi. Sampai jauh gitu. Belum. Di belakang kayaknya teh Primangan. Mama cangkel. Ya Allah, tuh maju-maju. Aduh. Nah, tuh maju-majunya. Kayaknya kayak maju di cangkel. Aduh. Bapak, Teusan. Bapak biar. Bapak. Tuh Bapak. Itu bapak nih. Iya,
Alamat aja. Oh, gede di. Halo. Wah, teh motor. Astagfirullah. Dede. Bener agung gitu nya. Kada mana manggulan-gulan. Mun. Kada mana sehari. Sok anu nyewa. Mun. Zaman urang mah dua, urang ben hiji. Ayeuna mah. Ayeuna mah sareueur wae. Ya kan. Motor cenah deh, motor badak teh. Sampai numpakna eta motor. Motor guys. Puncak. Jalan bari di sini lewat 5 nih. Kah? Pos 5 nya. Dukanya nya pangitan. Kalau menang hadiah ya. Sudah gitu guys. Astagfirullah. Cangkel. Hingkik eleh namanya. Muhun. Kemarin kan hilang. Nya. Sampai tuh. Ah gitu we ninganan. Estetik punya. Nya. Seur ku cecanakan hungkul. Sian kalau kamari kan tahun habis. Bikin cidadam rame. Muhun. Salasa begat deui, salasa. Setamiang. Muhun. Gawe. Oh si Ajis. Sampean mana? Iya teh Cihelang. Kidul. Gilang. Nya. Boy. Boy. Ajis. Hiji keun. Udah disampeun. Ini teh Al-Furqon di Kebon Kawung. Kebon Kawung kado dampit. Dan barak santri. Anjay. Astagfirullah.
Contoh. Biar dagang sayur. Kita dagang sayur. Dagang sayur. Salah orang itu. Dagang awal. Segala ayam. Mang sayur. Negara gitu saja. Ya Allah. Terus belok. Ya. Ntar terakhir Gang Manil mah. Akhirnya Gang Manil. Mun. Soalnya nyumbangnya terakhir.
doi. Yang 8 soalnya. Selanten tos 8. Berarti hiji itunya. Nuhun. Ti eta yang manil mah. Cuaca geunah. Nuhun. Mana teh? Coba euy. Prima nada. Primanya ya. Nuhun. Pahit. Nuhun. Rara-rara mana? Teueur mah hebat cieu mah ikut. Nuhun. Cieuan. Nah, Gang Manil guys tuh. Meneruskan Gang Manil teh eta eta. Manil itu teh manil. Kah? Manil teh naon? Gang Manil eta. Aduh, di kebun kaum dihandap nih kan. Apa handapna? Sanes. Kebun kaum anu dihandap. Oh. Nahar apa? Live guys. Terdepan gitu nih, guys. Ya Allah. Capeknya nungguan. Tapi genahan ari di tuh kamu jadi nyari heula kagun beres. Tarak ikut. Bebek apa dan tidak ibu. Tuh mama tuh. Belakang. Kalau ke depan. Bebek tinggal di mana? Hah? Bebek sekarang. Jadi joget. Jauh dia. Nah ini dia Gang Manil tuh mama tuh. Tuh tuh berat nih enak begitu.
Ih, gila. Udah beres ya guys.